faut toujours être ivre. Tout est là. C'est l'unique question. Pour ne pas sentir l'horrible fardeau qui brise vos épaules et vous penche vers la terre. Il faut vous enivrer sans trêve. Mais de quoi? De vin? De poésie? Ou de vertu? À votre guise. Mais enivrez-vous. Et si quelquefois, sur les marches d'un palais, sur l'herbe verte d'un fossé, dans la solitude morne de votre chambre, vous vous réveillez, l'ivresse dissipée ou disparue, demandez au vent, demandez à la vague, à l'oiseau, à l'étoile, à l'horloge, à tout ce qui gémit, à tout ce qui roule, à tout ce qui chante, à tout ce qui parle. Demandez quelle heure il est. Et la vague, le vent, l'oiseau, l'horloge vous répondront qu'il est temps de s'enivrer pour ne pas être l'esclave martyrisé du temps. Enivrez-vous sans trêve de vin, de poésie et de vertu à votre guise. Chaque fleur s'évapore, ainsi qu'un encensoir. Les sons et les parfums tournent dans l'air du soir. Valse mélancolique et langoureux vertige. Chaque fleur s'évapore ainsi qu'un encensoir. Le violon frémit, comme un cœur qu'on afflige. Valse mélancolique et langoureux vertige. Le ciel est triste et beau, comme un grand reposoir. Le violon frémit, comme un cœur qu'on afflige. Un cœur tendre, qui est le néant vaste et noir. Le ciel est triste et beau, comme un grand reposoir. Le soleil s'est noyé dans son sang qui se fige. Un cœur tendre, qui est le néant vaste et noir. Du passé lumineux recueille tout vestige. Le soleil s'est noyé dans son sang qui se fige. Ton souvenir en moi, lui, comme un ostensoir.
te frapperai, oh sans colère et sans haine, comme un rocher, comme un boucher, comme Moïse le rocher. Et je ferai de ta paupière, pour abreuver mon Sahara, jaillir les eaux de la souffrance. Mon désir, gonflé par l'espérance, sur tes pleurs salés nagera, comme un vaisseau qui prend le large. Et dans mon cœur, qu'ils saouleront. Tes chers sanglots retentiront comme un tambour qui bat la charge. Ne suis-je pas un faux accord dans la divine comédie, grâce à la vorace ironie qui me secoue et qui me mord? Elle est dans ma voix, la criarde. C'est tout mon sang, ce poison noir. Je suis le sinistre miroir où la mégère se regarde. Je suis la plaie et le couteau. Je suis le soufflet et la joue. Je suis les membres et la roue et la victime et le bourreau. Je suis de mon cœur le vampire, un de ces grands abandonnés au rire éternel condamné. Et qui ne peuvent plus sourire. L'amour, la bonne chair, bouillonne en toi, vieux chaudron. Tu n'es plus fraîche, ma très chère. Ma vieille infante, et cependant tes caravanes insensées t'ont donné ce lustre abondant, des choses qui sont très usées, mais qui séduisent cependant. Je ne trouve pas monotone la verdure de tes 40 ans, et je préfère tes feuilles d'automne aux fleurs banales du printemps. Non, tu n'es jamais monotone. Ta carcasse a des agréments et des grâces particulières. Je trouve d'étranges piments dans le creux de tes deux salières. Ta carcasse a des agréments. Et je plains ces gens ridicules.
cheveux comme un casque bleu ombrage ton front de guerrière qui ne pense et rougit que peu, et puis se sauve par derrière comme l'écrin d'un casque bleu. Tes yeux qui semblent de la boue, où scintillent quelques fanales ravivés au phare de ta joue, lance un éclair infernal, tes yeux noirs comme de la boue. Par sa luxure et son dédain, ta lèvre amère nous provoque. Cette lèvre est un Éden qui nous attire, qui nous choque. Quelle luxure et quel dédain! Ta jambe musculeuse et sèche s'égravit en haut des volcans, et malgré la neige et la dèche, danser les plus fougueux cancans. Ta jambe est musculeuse et sèche. Ta peau brûlante et sans douceur, comme celle des vieux gendarmes. Il ne connaît pas plus la sueur que ton œil ne connaît les larmes. Et pourtant, elle a sa douceur. Saute, tu t'en vas droit au diable. Volontiers j'irai avec toi, si cette vitesse effroyable ne me causait pas quelque effroi. Va-t'en que toute seule au diable. Mon rein, mon poumon, mon jarret, ne me laisse plus rendre hommage à ce Seigneur comme il faudrait. Hélas, c'est vraiment bien dommage. Disent mon rein et mon jarret. Oh, très sincèrement, je souffre de ne pas aller au sabbat pour voir quand il pète du soufre, comment tu baises son cas. Oh, très sincèrement, je souffre. Je suis diablement affligé de ne pas être ta torche et de te demander congé, flambeau d'enfer. Juge ma chair, combien je dois être affligé, puisque depuis longtemps je t'aime. Étant très logique, en effet, voulant du mal, chercher la crème. Aimer qu'un monstre parfait. Vraiment oui, vieux monstre, je t'aime. Me dit que la solitude est mauvaise pour l'homme. À l'appui de sa thèse, il cite, comme tous les incrédules, des paroles des pères de l'Église. Je sais que le démon fréquente volontiers les lieux arides et que,
meurtre et de lubricité s'enflamme merveilleusement dans les solitudes. Mais il serait possible que cette solitude ne fût dangereuse que pour l'âme oisive et divagante qui la peuple, de ses passions et de ses chimères. Il est certain qu'un bavard, dont le suprême plaisir consiste à parler du haut d'une chaire ou d'une tribune, risquerait fort de devenir fou furieux dans l'île de Robinson. Je n'exige pas de mon gazetier les courageuses vertus de Crusoé, mais je demande qu'il ne décrète pas d'accusation les amoureux de la solitude et du mystère. Il y a dans nos races jacassières des individus qui accepteraient avec moins de répugnance le supplice suprême s'il leur était permis de faire du haut de l'échafaud une copieuse harangue sans craindre que les tambours de Santerre ne leur coupassent intempestivement la parole. Je ne les plains pas, parce que je devine que leurs effusions oratoires leur procurent des voluptés égales à celles que d'autres tirent du silence et du recueillement. Mais je les méprise. Je désire surtout que mon maudit gazetier me laisse m'amuser à ma guise. Vous n'éprouvez donc jamais, me dit-il, avec un ton de nez très apostolique, le besoin de partager vos jouissances? Voyez-vous le subtil envieux? Il sait que je dépeigne les siennes, et il vient s'insinuer dans les miennes, le hideux trouble fête. Ce grand malheur de ne pouvoir être seul, a dit quelque part la bruyère, comme pour faire honte à tous ceux qui courent s'oublier dans la foule, craignant sans doute de ne pouvoir se supporter eux-mêmes. Presque tous nos malheurs nous viennent de n'avoir pas su rester dans notre chambre, dit un autre sage, Pascal, je crois, rappelant ainsi, dans la cellule du recueillement, tous ces affolés qui cherchent le bonheur dans le mouvement et dans une prostitution que je pourrais appeler fraternitaire si je voulais parler la belle langue de mon siècle. C'est couvert d'un crêpe, comme lui, ô lune de ma vie. Emmitoufle-toi d'ombre, dors, ou fume à ton gré. Sois muette, sois sombre, et plonge tout entière au gouffre de l'ennui. Je t'aime ainsi, pourtant, si tu veux aujourd'hui, comme un astre éclipsé qui sort de la pénombre, te pavaner au lieu que la folie encombre. C'est bien, charmant poignard, jaillit de ton étui. Allume à ta prunelle à la flamme des lustres,
allume le désir dans le regard des Russes. Fous de toi mes plaisirs, morbides ou pétulants. Sois ce que tu voudras. Nuit noire, rouge aurore. Il n'est pas une fibre en tout mon corps tremblant qui ne crie. Oh, mon cher Belzébuth, je t'adore. Toi le plus savant, le plus beau des anges, Dieu trahi par le sort et privé de louange. Oh Satan! Ô prince de l'exil, à qui l'on a fait tort, et qui, vaincu, te redresse plus fort. Oh, Satan! Toi, qui sais tout, mon roi des choses souterraines, guérisseur familier des angoisses humaines. Oh, Satan! Oh, pitié, oh, misère! Toi, qui mènes aux lépreux au paria maudit, enseigne par l'amour le goût du paradis. Oh, Satan! Oh, pitié, de misère! Oh, toi qui de la mort ta vieille et forte amante engendra l'espérance, une folle charmante! Oh, Satan! Au proscrit ce regard calme et haut, qui donne tout un peuple autour d'un échafaud. Oh, Satan! Toi qui sais en quel coin des terres envieuses le Dieu jaloux cacha les pierres précieuses. Oh, Satan!
ambuleront au bord des édifices. Oh, Satan, toi qui magiquement assouplis les vieux os de l'ivrogne attardé foulé par les chevaux. Oh, Satan, toi qui pour consoler l'homme frêle qui souffre nous a appris à mêler le salpêtre et le souffle. Oh, Satan, toi qui poses ta marque, complice subtil, sur le fond de Crésus, impitoyable et vil. Oh, Satan, toi qui mets dans les yeux et le cœur des filles les cultes de la plaie et l'amour des guenilles. Oh, Satan, bâton des exilés, lampe des inventeurs, confesseur des pendus et des conspirateurs. Oh, Satan, père adoptif de ceux qu'en sa noire colère du paradis terrestre a chassé Dieu le Père. Oh, Satan, D'où vient, disiez-vous, cette tristesse étrange, un temps comme la mer sur le roc, noir et nu. Notre cœur a fait une fois sa vendange. Vivre est un mal. C'est un secret de tous connu. Une douleur très simple et non mystérieuse. Et comme votre joie, éclatante pour tous. Cessez donc de chercher, ô belle curieuse. Bien que votre voix soit douce, taisez-vous, taisez-vous ignorante, âme toujours ravie, vous jouerez enfantin, plus encore que la vie. La mort nous tient souvent par des liens subtils. Laissez mon cœur s'enivrer d'un mensonge, plongé dans vos beaux yeux, comme dans un beau songe, et sommeiller longtemps, longtemps, à l'ombre de vos cils.
Rappelez-vous l'objet que nous vîmes, mon âme, ce beau matin d'été si doux. Au détour d'un sentier, une charogne infâme, sur un lit semé de cailloux, les jambes en l'air comme une femme lubrique, brûlant et suant les poisons, ouvrait d'une façon nonchalante et cynique son ventre plein d'exhalaisons. Le soleil rayonnait sur cette pourriture afin de la cuire à point et de rendre au centuple à la grande nature tout ce qu'ensemble elle avait joint. Et le ciel, regardez la carcasse superbe comme une fleur s'épanouit. La puanteur était si forte que sur l'herbe, vous crûtes vous évanouir. Les mouches bourdonnaient sur ce ventre putride d'où sortaient de noirs bataillons de larves qui coulaient comme un épais liquide le long de ces vivants haillons. Et tout cela descendait, montait comme une vague ou s'élançait en pétillant. On y dit que le corps, enflé d'un souffle vague, vivait en se multipliant. Et ce monde rendait une musique étrange, comme l'eau courante et le vent, ou le grain qu'un vanneur d'un mouvement rythmique agite et tourne dans son vent. Les formes s'effaçaient et n'étaient plus qu'un rêve, une ébauche lente à venir sur la toile oubliée et que l'artiste achève seulement par le souvenir. Derrière les rochers, une chienne inquiète nous épiait d'un œil fâché, épiant le moment de reprendre au squelette le morceau qu'elle avait lâché. Et pourtant, vous serez semblable à cette ordure, à cette horrible infection. Étoile de mes yeux, soleil de ma nature, vous, mon ange et ma passion. Oui, telle vous serez, ô la reine des grâces, après les derniers sacrements. Quand vous irez sous l'herbe et la floraison grasse, moisir parmi les os. Alors, ô ma beauté, dites à la vermine qui vous mangera des baisers que j'ai gardé la forme et l'essence divine de mes amours décomposés.
politique. Dis, ton père, ta mère, ta sœur ou ton frère? Je n'ai ni père, ni mère, ni sœur, ni frère. Tes amis? Vous servez là d'une parole dont le sens est resté jusque-là inconnu. La patrie? J'ignore sous quelle latitude elle est située. La beauté? Je l'aimerais volontiers, déesse et immortelle. Non. Je le hais, comme vous haïssez Dieu. Et qu'aimes-tu donc, extraordinaire étranger? J'aime les nuages. Les nuages qui passent. Là-bas. Là-bas. Les merveilleux nuages. La nature est un temple. Vivant pilier. Est-ce parfois Sortir. De confuses paroles. L'homme qui passe. À travers des promènes symboles. Qu'il observe. avec des regards, Familier. Comme de longs échos, Qui de loin se confondent. Dans une ténébreuse Et profonde unité. vaste comme la nuit, Et comme la clarté. les parfums, Les couleurs. et les sons. Se répondent. et les parfums frais, Comme les chairs d'enfants. Verts comme les prairies. Et d'autres Corrompus. riches, Et triomphants. ayant l'expansion, Les choses infinies. comme l'ombre. Le muscle l'enfant, et l'encens. Qui chante les transports de l'esprit et des sens?
Et ben voilà, c'est fini. Oui, c'était court, mais c'était une première expérience pour toute notre équipe d'avoir fait de la pure poésie. Ce n'est pas la première fois, bien évidemment, que nous œuvrons dans ces bois. En tout cas, nous vous remercions d'être venus, malgré les moustiques, qui ont été très nombreux, qui aussi, de toute façon, nous ont encouragés dans cette belle expérience. En tout cas, vous avez été... Merci, bravo. Bravo. Alors, est-ce que vous avez besoin que je vous présente tout le monde? Si, quand même. Vous connaissez tout le monde? Oui. Ah, on va vous les présenter. Alors, Satan, de l'autre côté, là-haut. Corentin. Bravo. Isabelle. Dominique. Sophie. Jean-Louis. Clément. Et un nouveau venu chez Twins Animation, Olivier. Alors effectivement, Twins Animation a eu envie de collaborer avec de superbes musiciens qui sont derrière nous. Donc je vais commencer par Bruno. Nicolas aux percussions. Bravo. Allez, il est sans fan club. Ça fait les spectateurs. Et Daniel qui a composé toutes les musiques qui est derrière. Alors nous avions Arnaud et Antoine qui nous ont donné les petits livrets et qui ont fait les rectificatifs des dates de naissance de la date de naissance de Monsieur Baudelaire. Il y a une petite coquille. En espérant que le petit livret que vous avez eu vous donne envie de continuer à lire les poèmes de Baudelaire, les avoir mis en musique. Pour nous, ça a été du bonheur et j'espère pour vous. Et puis un dernier petit message, on a mis une petite boîte, je ne sais pas où elle est, pour aider notre association, à continuer à faire ce type de spectacle pour que le plus grand nombre puisse venir écouter de la poésie. Merci à tous et passez une bonne nuit et bon retour.